B Padang. Langsung lo buat video. Zoom sedikit. Jangan dekat lagi. Itu pas tu. Nampak kalau agak tangan biar. Di mana tu? Telah dijawab sama Kak Upi. Oke, fokus tu. Melintang dia, melintang. Ternak, Bang, kok gua cari dulu, Bang. Samping lagi, Bang. Bang, Bang, samping kok, Bang. Oke, ini peliputan kita terakhir yang banyak. Habis ini kita langsung pulang. Habis ini kita langsung pulang. Waduk Pariaman lah buka, Bang. Waduk, waduk, Bang. Wah. Suok, suok, suok. Di mana lokasi tu, Bang? Di hatimu, Bang. Jam 9 tadi ado ka bawah ni, Bang. Apo tu, Bang? Oh, tabik tu, Bang. Satu buka lah, buka, Bang, lah. Oh, apo, Bang? Ah, ni, ni, Bang. Kampuang. Hah? Oh, bull terrier, Bang. Pitbull. Di daerah Tanah Datar, Bang. Bang Regi, yo, Bang. Bang Jopi. Is, melintang, melintang lah, melintang lah. Aduh, urang yang gitu. Kawan, tu, entah ya, Bang. Di gift, gift, kawan, di gift, gift, di gift, gift. Di gift, gift aja. Salam Sobi, Bang. Salam Sobi, Bang, ya. Nah, malintang kan? Nah. Sampai Padang ni. Lintang, lintang, lintang. Di marawa, marawa. Inyo manyabuik dirinyo ndak pancilek, kawan, tapi sacaro ndak langsung inyo mancaliakan kalau inyo tu ambiak muko. Di ma lokasi ko dah disangka, raso. Sajak tadi kita, cari betul, Bang, cari betul, Bang. Hah? Wah? Lari lah, kecek, ah. Ado ii, Bang. Ado ii. Lah kalua yo. Ah, lah kalua yo, cek. Kenapa ii Ramadhani, Bang? Satiok live, Pak, lokasi burung ii Ramadhani banyak urang. Foto kawannya.